Ухтаса волонтёръяс отсасьӧны передӧвӧйын миян боечьяслы мынтӧдчыны шыръясысь. Аслыспӧлӧс отсӧг, понгӧна пакет, ыстіс фронтӧ волонтёр Олеся Ганкова. И ӧні виччысьӧ вочакыв, отсаласӧ тайӧ. А нӧшта бур вӧчӧмӧн ныв кыскӧ рӧдвуж, сӧсед да ёртъяссӧ. Ухтаысь репортаж. Олеся Ганковаӧс тӧдӧ Ухтаса быд олысь нин. Ань ышӧдӧ ставнысӧ отсасьны боечьяслы. Чукӧртӧны сьӧм рация, коптеръяс, спальник, обмундирование ньӧбӧм вылӧ. Ӧні ыстісны передӧвӧйӧ выльвося козинъяс да понгӧн. Про шерсть мне сказала соседка, она на даче пользовалась таким. Понгӧн йылысь меным ӧти тӧдса висьтавліс. Олам сыкӧд орчча дачаясын. Сійӧ вӧлі босьтас гӧнсӧ, ӧзтас, а шыръяс та бӧрын ӧтарӧ-мӧдарӧ котӧртӧны, пышйӧны вурун дукысь. А буретш шыръяс ӧні ёна кутісны дӧзмӧдчыны зонъяслы. Та вӧсна ань и казьтыштіс аслыссикас повзьӧдлан тор йылысь. А нӧшта ньӧбисны торъя препаратъяс, мый тшӧтш отсалӧны тышкасьны шыръяскӧд. Нашествие у нас, оказывается. Тут же с Олесей созвонились. Вӧлӧм, передӧвӧйын тырыс татшӧм рудбӧжаыс, та вӧсна чукӧртчим, ньӧбим травитан средство. Отсасьӧны унаӧн и том йӧз, и олӧмаяс. С каждой пенсии созваниваемся. Кыдз воӧ пенсия, сідз и звӧнитчам ӧта-мӧдлы, кодӧс тӧдам нин. А мый тайӧысь ньӧбам, мый ыстам, ӧтвылысь лавкаӧ сэсся ветлам. Олеся Ганковалӧн внучка ёна отсасьӧ жӧ пӧчыслы. Велӧдчис вӧчны блиндажнӧй сисьяс. Нас бабушка позвала, спросила, будете ли вы делать свечи. Пӧч ордӧ коркӧ вои, а сійӧ менсьым юалӧ: а кутан вӧчны сисьяс? Боечьяслы найӧ ёна колӧны. Ме пыр жӧ сӧгласитчи, пӧдругакӧд босьтчим уджӧ, а пӧч отсасьӧ. Со тадзи ӧтвылысь олысьяс отсасьӧны миян боечьяслы, мед налы вӧлі нимкодь гортса козинъясысь, мед тӧдісны, мый найӧс виччысьӧны. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.